Salam, Horas, salam sehat di hita salukna damang dainang. Na persangapan di bagasan Kristus Yesus. Adorang so tatangin hata ni debata dia pada partikyanon. Jumuluma tapasadar hatta martang yang mahita. Pinuji maho debata ni hatuau di bagasan parlon nami. Di siala dengan ni basam jala padonganyamu natoton di lehomut bagasan parlon nami. Marhai pasok kami jala buhay mangul satu apa la partikyan. Di bagas tikyon neng tangon nami hata. Ajari mahan mga tusyatan. Bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus hata di debata na naing hangulunota ima di bagasan jamita pertanyaan siang minggu tanggal 6 Juni tahun 2020 sada dung Trinitatis denek maesian buku sada Musa bidutolu mamuka maesian naya sada satu pitu omahatan ni Tuhan alai ulut do na bisuk siya nasa na manggulmit di ladang aka na jinadihon ni debata Jehovah jadi didok mamadok burburi atehe tongodo didok debata na sejadi pangono muna siyan salu tau akan dari porlakon dungin na burburi mamadok uloki jadi do panganon nami siyan parbue ni hau akan dari porlakon alai anggo siyan parbue ni hau na di persitongan ni porlaki didok debata do unang pangan hamu siya ni jala unang jama hamu asa unang mate hamu dungin ni na uloki mamadok burburi dang natutu hamu mate ay diboto debata do sadari di pangan hamu siya ni tonggor mamata muna gabedoso di bata hamu uboto na dinggan dohot naroa dungi sa di parot noti buru-buru ima parbue ni hawi dibandinggan na pangano jalapia matana marnida jala tau manung roha tua pistaran hawi jadi diputik konsen parbue nai jala dipangan dileo madohot tu sinonduk na siani gabe dipangan dungi tonggor ma mata nasida na dua diboto ma na marsay mahara nasida gabe disamoti ma bulung ni hau ara bahen sabuk nasida ido sahat huria na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus dung dijadihon debata Jehovah salhu na nasen topana termasuk ma julmai di bahid debata ma nasida tinggal di sada porlak tukan ede jala sasitong na julma na tinopan ni debata dilihat debata do huaso tu nasida neng manggonggomi nasa na adong di porlaki dilihat debata do si panganon tu nasida saluhut parbue ni hau bodo di pangan si Adam do si Hawa alai anggo sadahau na di parstongan di porlak dang boy panganon di nasida anggota payut ihut turpu jamita na satu hita dia pala partikyanon siyan na maragap akaswaswanan
na adong di Porlak, na adong di Taman Eden, sudi dubui pangano dinasida. Dangano kaurangan. Jala tung naso tu padosa sitong na julmai hatura paron di Porlaki. Sadado tona ni debata, patik ni debata, na dilehon tu julmai. Patik na tu masa takasdo didok debata, songo na dihati dakko di si Hawa, dia patuluh. Didok alai angusien parbueni hau na di persitongan di Porlaki. Didok debatado unang pangan hamu ni jala unang jama hamu asa unang mati hamu. Huria na inalonga di bagasan Yesus Kristus. Ale ahmana masa moluta payut ihut diturpuk jamita nasa tuhita di apala partiken. Na parjulo anggota parwahon sada suku-sukun ni ulok na disukunna tu si Hawa. Dido ulokido tung naso jadi panganon muna saluhu parbue ni hau na adon di Porlako. Alai pangatusion na pinasa ni uloki dietong si Hawa salah, jala memang salah. Jala di patorang si Hawa mah sungo dia natigor. Natigor sudah perbuini habo di pangan nasida asing di nari persitongan di Porla. Alana adong dotona ni dibata. Molo di pangan nasida di zaman nasida mati. Ima kebenaran, ima paktana. Alai uluki diboto dosa luhut. Molo didokot uluki na parjulo na kaningan, dia na parjulo. Suku-suku di mana dang boy panganon muna. Hatorangan na pasti na boy. Na padua didokot ni masih Hawa. Parbuai ni hau na di parsitongan ni porla dang boy panganon. Ale justru na didokot uluki boy. Justru didokot uluki molo dipangak kamu nai gabe doson debata mahamuna. Uboto nadinggan dohot nawa. Damang day nang napinarsangapa di bagasan Yesus Kristus. Ahamana masa. Terpengaruh mo si Hawa. Ditinggalon ibana do to na naripasak di debata. Dihalupaun ibado do salu. Jelagabe di olo ibana do saluhut na didok ni uloki. Disima mardosa nasida. Ado akapad di bisuk siyan pada narubi mardok. Ditikin na dibuat si Hawa do ima parbui disima na mardosa. Dosa sitong na lapatan ni dosa. Gudang jul mamadokot anggo lapatan ni dosa. Ima sada panudalon tuhatan ni debata. Alai anggo kami sa diri marpikir. Lapatan ni dosa. Sada pelanggaran. Sada waso. Waso ni debata namanya di jolma. Mengajari jolmai mardalan hobar tulong menirwani debata. Alai haluar do jolmai sian waso ni debata. Yang artinya seperti apa Bapak Ibu jemaat Tuhan? Di bahasa Indonesia kami mau lebih mengatakan apa itu sebenarnya dosa. Kalau menurut pemahaman kami, arti daripada dosa bukanlah persoalan pelanggarannya, tetapi melainkan kuasa. Lapatan na sengod dia. Aduk ima wasona asing na mengajari jala na dioloi jolmai. Wasonnya ima wasoni sibulis.
kuasa iblis yang membelenggu, memperbudak manusia. Ido dosa. Jadi ditiki na dioloi si Hawa padapot ni uluki disima imana mardosa. Disima imana haluar sien hason ni dibata. Yang harusnya manusia yang Tuhan ciptakan itu adalah hamba Allah. Yang harusnya manusia yang Tuhan ciptakan itu adalah milik Tuhan. Akan tetapi ketika Hawa keluar dari kuasa Allah dan dia menjadi masuk ke dalam kuasa iblis, mardosa maimana. Manusia yang menjadi hamba Allah menjadi hamba dosa. Manusia yang harusnya dituntun oleh roh Allah. Tetapi ketika manusia itu berdosa, maka dia dituntun oleh dosa. Bapak Ibu yang Tuhan kasihi di dalam Kristus Yesus. Status manusia, status ni jolma. Nah harusnya mengulu di bagasan hason ni dibata. Gabi haluar masuk suatu status ni dosa. Mengoloi kehatan isi bolis. Mana terjadi damang dainang dung dipangan si Hawa parbueni hawi. Tonggor mamatana. Diboto maiman na marsemara. Jala di bagasan tik ima. Mate todi di debata di mana. Ditikinong mati matodini di bata. Namaku kupi ibana sen hajal maon. Sen perdagingon. Diboto ibana na marsemara. Todini di bata. Nadidok ni di bata. Unang pangan hamu asorang mati hamuna. Ditiki na di pangan dinasida mati do inasida mati. Todini di bata mati di bagas nasida. Dang partoha benasid. Dang adong bewaso ni asida. Manggonggomi salhuna taman Eden. Dang adong bekwasa di nasida. Nunga ditinggal honwaso ni di bata habe jelmai. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Yesus. Nagabi si hangulunot ta sen hatan ni debata. Ujahan nami pasahat hobar tu bahasa Indonesia manang ima ujahan umum senyuem didokod do di jamita minggu manang khotbah minggu jangan menghujat Roh Kudus. Mana kami dokom ma unang mangaliai tod dini debata. Bahasa mi dokod disi. Sadi hari do hita mangalai tod dini debata. Titik dangolo hita mangoloi debata. Damang dainang na inolongan di bagasan Yesus Kristus. Dung madabu julmai tu bagasa dosa. Dan tamabe julmai diadopan ni debata. Dan tamabe julmai majal holong nirohan ni debata. Nunga ditinggal no debata be julmai. Jala anggota payut ihut. Gabeburan ni debata sahak ma tu siadam. Didokot debata do tu siadam. Ikon marhoi hoi hom mangalulidahan. Jala didokot tu si Hawa. Ikon ima hasitat ibana tu buat anak. Jala didokot tu luki. Dok butuhan mana majalar. Jala orbuk ditano gabe sipangan. Apa yang diakibatkan oleh dosa? Manusia menjadi kehilangan kemuliaan Tuhan. Ini damang dainang di bagasa jamita nasa tuhita dia pala partikenon nang diajar tuhita asa unang taleai to dini debatan adong di bagasan parnot. Ala ni si Adam merdosa dosa luhukna.
Alai aleni Kristus dipalua do hita saluhuna. Sonari hita na mangolu di padanay baru. Hita na mangolu di bagasan holong ni rohan ni Jesus Kristus. Nang takas diajarot tu hita. Asa totong todi ni dibata na miya di bagasan parang lotta. Asa unang behita sa mga sahon pamikiryo. Asa unang behita terlalu terpengaruh tuak kajamano. Unang bemusena kita tatinggalo to dini dibata. Unang behita songo si Adam do si Hawa. Na makajoton ak kahagit na kapardagingo sabik. Mangoloy huason di sibulis. Ditenggalon ibana. Huason di dibata di bagasan parngolon na. Alenida mang dainang na pinarsangapa di bagasan Jesus Kristus. Porti bihon sa sitong na. Manawaron akka nadinggan akan nahuli. Na naipasonak ko pikira do ima pardagingon. Alay di bata, mga leon na daw lebih duminggat tuhita. Pasonak ko partodiota, do jamina madjalo hanguluan na sorasuta. Alay ni dabang dainang, nasa julma na totong mangoloy di bata, mangoloy to di parbadia di bagasan parngolon na. Ikon akka ulan na dinggam matotong di ulan ibana. Iko dipatu pamapasangap po di bata di tonga-tonga di keluargana. Ikon akan nadinggam ma di pasa tomatana do tinatana. Todi ni di bata na miyan di bagasan parngota. Mangalia gogo tuhita. Mangalo aka imawason di sibolis. Tuhan di dalam Kristus Yesus memulihkan kehidupan kita kembali. Supaya kita pulih untuk melawan segala kuasa-kuasa si jahat ini. Naparpudi sehali senhatan ni dibataon nanay perlu siyang ulunota. Unang behita marpangus sadean tubaga sa pikirat ta sendiri. Songon ima si Hawa na dipangasab ibana parbinotuan na pikiran na gabediolo ibana huason ni sibulis. Alay hita na dibagasan parngulot ta si gadopari. Unang besongoni taulahon. Di sadatik kidamang dainang nainalonga di bagasan ni Kristus. Adong ma sahalak doli-doli. Lamay mana mangarato tu sa dalua. Tujuan di bana madapot karejo dinggat martuhan. Sa may mana di pangaratoan. Dapat di mana makarejo hobarto na dilulu di mana. Dapat di mana karejo di bagasan pikiran di mana ikon hulean na mulai tiap kutu di bata. Bulan pertama di laut ibana tu di bata. Bulan na mangihut di laut ibana tu di bata. Naik majabatan di mana. Nung naik jabatan di mana gabi sarak manajer di sebuah perusahaan. Gaji di mana pilang balga. Tubuh maka paretongan di bagasan ngulu di mana. Idok ko di mana. Molo huliom musena hamoletek kutu di bata. Dang nunga rugiaw. Hape gudang do pesitu horok. Gudang do penarikot di bagasan parnglo. Ido imana ma toy ma. Bulanon dang pola huliom. Bulan depam ma hulian anolop igada. Madala mapartikyan. Dapat memusena bulan berikutnya. Ido ko di mana toy ma. Akhir tahun ma huliom. Hutuhor joon. Molunung sikop anongan. Pajong yung pegareja tu debata di. Mardala mapartikia. Tong do dilupahon ibana sa luhna. Sa dipakai mana pamikiryo di bana. Mga doktor di mga leam. Alo imana daham. Mardala mapartikian. Lupa maimana. Bahkan marminggu pedang dingo imana be. Ido ko di mana molo pola marminggo sa di hari do istirahat. Sinin Sabtu Sabtu kare di da. Ulang hari Minggu do ima ado istirahat. Tong mamusen ang targoda ibana di si. Damang dainang naihonalonga di bagasan Yesus Kristus. Juk do hita songodi di bagasan parnota. Juk do hita mamake pamikirion. Juk do hita mamake roha pardagingon. Alai marhiti-hiti hata di debata dia pala partikyanon unang besongon ni hita. Nasa jolma na mangulo di bagasan as ni Rohan Yesus Kristus.
Atau di debatado na mangula di bagasan ngoluna. Dan dipakai ibana be pikiran na. Dan dipakai di mana be rohana. Ale pikiran di debatado, rohan di debatama. Namia di bagasan parnon na sigano pare. Amen. Martanya kita. Muliate Tuhan disudi dengan dibasa. Ajari kami makangulun hatamon. Jala mangulun bagasan asin roham. Muliate Tuhan. Lima to dimpar badia madongani kami. Asa unang ulahok kami akan namaralaw tulaw mo ni roham. Alay asa kalau mo ni roham maulahok kami di bagasan ulun namin sigano pare. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tulad mo. Amen. Oras, salam sehat di ita sa lihut na.